Концерт отримани з нагоди Медзинародного дня женох, та програма була вискладана зоз писньох и шпиванкох, у котрих доминовали стихи о мацери и єй любови. Попри красних стихох, дзеци шицким женом швето винчовали из музику и танцом. Вєдно робели дзеци хтори пестую руски, по руски, по українски, у основним школох у Вербаше и секциї хтори збераю дзеци у Културно-просвитним дружтву Карпати, а то новоформована младша фолклорна секция у дружтве, хтора виведла свой танєц и тиж так єдна дзивоцка, да повем, дзецинска шпивацка ґрупа, хтора рихта, значи, єден озбильнєйши програм за пупче, хторе на ней ходзи. Дзеци за тоту програму пририхтали учительки Славица Мали и Оля Станков, младшу фолклорну ґрупу водзел Владимир Будински и Славко Микитишин, корепетитор бул Любомир Скубан, а у програми участвовала и дзивоцка шпивацка ґрупа, хтору водзи Славка Тамаш.